Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel. Kali ini saya akan unboxing sebuah paket pompa air DC 12 volt. Jadi ini adalah pompa air buat cuci mobil, cuci motor, atau cuci AC, untuk keperluan lainnya. Di sini saya membeli paket hemat. Ini ada stick atau spray gun. Dapat selang 5/16, sekitar 1,5 meter kurang lebih. Terus ini pompa air. Ini konektor, kurang lebih konektornya. Pompa air 12 volt 100 PSI. Terus dapat adaptor 12 volt 2 ampere. Terus dapat klem 3 buah. Jadi di sini tanpa selang 5/8, atau kalau juga tanpa itu konektor dari output pompa dan input stick. Jadi saya pakainya klem dengan selang 5/8 untuk menghemat. Ini sticknya harusnya yang 30 cm, tapi dikirimnya 20 cm, dan saringannya pun tidak dikirim. Oke, semoga bermanfaat. Terima kasih.